Noj qab nyob zoo os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, ib tsoom saib cov niam laus cov phauj txhua leej txhua tus. Hnub no ces yuav coj nej sawv daws caum kuv tus txiv tsev wb tuaj txiav kav qos yuav npaj khaub qos ua peb caug na. Yuav txog peb caug thiab ces tuaj txiav kav qos es hnub no nej sawv daws caum caum nrog wb txiav kav qos ua ke thiab os. Nyob zoo na, ntev ntev los lawm ces kuj tsis tau los ntsib nej. Hais lus mus ua ntswg daws wb ib niam txiv, mob aws tiag tiag los yeej tau tuaj ua li. Mob aws li. No no khawb qos thiab ces tus niam tsev rov qab tuaj khawb qos seb puas laib ib qho nyiaj hauv peb caug na. Lub caij no ces luag tej cov muaj nyiaj txawj ua lag ua luam, muaj nyiaj hnub nyiaj hli ces yuav txog peb caug los luag tej tsis nco qab nyuaj siab hais tias mus nrhiav nyiaj, txog peb caug ces yeej muaj nyiaj siv ho. Zoo yus cov ua liaj ua teb no xwb ces muab nplej tag ces yog tias tsis muaj qos ces yus yeej yuav mus nrhiav chaw khwv nyiaj. Phob txiav kom nws zoo zoo coj mus txhos av thiaj li tsis tuag. Mus nrhiav chaw khwv nyiaj los ua peb caug. Ces yus ho cog lawm qos no ces muab nplej tag ces yuav noj peb caug no ces tsis muaj nyiaj ces yus yuav tuaj khawb qos no thiaj tau nyiaj coj mus yuav qaib yuav qe ua peb caug lauj. Ho thiaj li tau nyiaj mus rau yus tej me nyuam, yuav khaub ncaws rau yus tej me nyuam ua peb caug lauj. Thiab twb yog ntawm peb tsom no txog ib lub peb caug los tsis muaj dab tsi noj lom zem, yus thiaj li, yog yus tsis muaj qhov pais ua si ces thiaj li tsis siv nyiaj ntau, ho yog yus xav pais txog peb caug es yus lub zos tsis lom zem yus xav mus pem tej nram tej mus noj peb caug no mas thiaj siv nyiaj xwb. Peb zos no ces tsis muaj dab tsi li, txog peb caug ces yog nyob hauv zos no ces tsuas yog tias ua kom lawv ib qho nyiaj, ob xyoo no hu khaub hlab tau yuav ces puas khaub ncaws hnav los yog tias yuav ces puas khaub ncaws coj los hnav, yuav khaub ncaws ua teb tsho ntev ris ntev, yuav tuaj ua qos yuav rov qab txog caij luaj teb thiaj tau ris tsho hnav xwb. No kuv tus txiv tsev wb qhov tseem ceeb tshaj mas wb yuav khawb seb puas tau ib qho nyiaj, ces wb yuav yuav av xub zeb los yuav kab npwb tej no coj los npaj cia ua tsev thiab. Chaw siv nyiaj ntau kawg. Cov teb no yog ntxim li cas los wb yuav lawv os cav luaj thiab os tshub luaj ces wb yuav kom nruas wb txiav kav qos tsuag tsuag yawg. Rau qhov tias tsis ntawd ces wb txiav qeeb qeeb tsis txawj txaus khawb ces ze ze peb caug. Kuj tsis paub thiab, lawv ib txhia tias yuav noj peb caug lub hli no tag nrho ces lwm qaib ces lub hli tod xwb ib txhia ob ces pov pob no tab sis lawv kuj hnov lawv hais xov xwm tias pem Xeev Khuam mas li ntawd, tiam sis ntawm peb zos no tsis tau hnov lawv tham li, xyov yuav noj lub tod los lub no. Tiam sis mas lam khawb qos npaj cia tsam ces nyob nyob ces lawv ho cia tias noj ua ke no ces ho tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws rau me nyuam ua peb caug ces me nyuam pom lawv hnav tshiab ces me nyuam ho ntshaw thiab. Txog peb caug me nyuam mus ua si tim tshav pob tsam lawv ho mus muag me qhob noom me lub xib ub no ces me nyuam ho nqhis, me nyuam ho xav noj, me nyuam ho taj nyiaj, yus ho tsis muaj nyiaj rau me nyuam thiab no. Ces wb nyuam qhuav tuaj txog wb nyuam qhuav pib txiav na, tham lus los tham ntev ntev tham ntau ntau teb tsis qig. Ces kuv mus nrog kuv tus txiv tsev txiav, wb ob leeg rau rau siab txiav kab no rau puag tod. Tshuav yav pem no yog yav pem luag, rau qhov tias xyoo no ces wb yuav rov qab ziab qos qhov tsaib no no ces wb tuaj txiav qhov wb ziab qos no ua ntej kom ti nkaus puag tom laj kab tod tso, es wb mam li txiav mus pem toj pem. Thiab qos tsis ntug thiab ces wb txiav kom ntau tsawv mas thiaj txaus ib xuj. Tsev los txiav kav qos thiab, twb txiav txiav kav qos txog puag pem no thiab. Txiav ib kab niag tsis tshua dav heev. Kuj yog kav qos loj thiab, xyoo no wb cog tuab ces txiav kav qos ho qeeb dua tsheb no thiab. Nkaus li wb cov qos no tsis ntug li. Nyiaj xyoo zoo kav ntsia nkaus kav loj zoo no tsis hauv tsis ntug li. Sim rho ob peb tsob ces ua li kuv tus txiv tsev wb hais, nkaus li qaug zog tsis muaj siab txiav kav li. Nkaus li yeej tsis muaj ib lub zog txiav kav qos li. Tej no, tej no du lug no sis tej no dej muaj nyab nyab es tsis ciaj txog ib tug nyom li os. Yus los nag ces nws cia tauv, nws cia aj laiv ua lub noom ces nws cia nyab nyab qos ces qos lwj tag. Tej no tuag tag yom. Tej no zoo no. Tshav kub kub tau ob hnub peb hnub no hloov kaj kiag ces neeg ces pib muaj mob lawm zaws, txhaws ntswg los ntswg mob qa lauj. Txog yuav txog 30 ces tau ob hmos no ces no tsis tsawv thiab na. Yog huab cua txias txias thiab tshav ntuj kub no los tuaj tib co cua txias txias. Kuj yuav rau rau siab txiav no kom tshab tod thiab kuv tas tav su zog. Ib tug txiav no tod los qhov no, qhov ko tom ntug teb tod tuaj txog nrad os. Rau siab txiav ib pliag 12 moos no seb ho puas nto kab no tod tas lees ces wb mam tuaj txiav ib kab rau. Tau nyob txog ua tas saib twb 9 moos tawm lawm. Twb 10 moos 17 os. Ces sawv daws los nrog wb txiav na. Kuj yog cov qhov tuab tuab thiab tej qhov ntxhov ntxhov thiab ces kuj yog txiav qeeb qeeb kawg. Yog tej qhov kav qos loj loj no ces txiav qeeb qeeb. Txiav tas ntau kawg thiab. Ob hnub no tshav kub kub sim no no zoo nkaus tsis tshua sab heev, tsuas yog hais tias txiav tsis qig ho. Ob hnub no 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 ces tsis tshua hnov kub mob heev li ob hnub ib lawm. Hu, sab koj es so thiab. Koj tuaj mus haus dej tuaj los koj tau nqa tau dej tuaj? Zoo nkaus li hais lus npub ntswg kawg nkaus li os. Ntug teb pem ko twb yuav nto thiab li os. Tshuav zaj pem no, tshuav sab pem no. Ob, koj txiv, ntawd puas yog zes noog na? Ob, sab cas kuv yees duab rau pem ko tias tshuav sab pem ko no cas tsis pom ib lub zes noog ko, sab puas muaj, qub qub yom, puas muaj qe noog ne, sab qub qub yom. Ua tsis siab ho no. Tus, cas tsaus ntuj los puas tau tuag ob tug me nyuam noog ko? Ob tug me nyuam noog ntxim hlub thiab sav, yuav tsaus nti nti os. Cas tsis pom li ne. Tsis nkaus nyuam piv los no, tsis yog nyuam piv, nyuam piv kawg sav. Peb tug, koj sim muab rua kom loj, plaub tug nkaus koj niam. Yeej pom hauv no ho, cas nkaus li tsis pom li na. Tsis koj teb. Ob tug me nyuam noog hauv no thiab. Plaub tug nyuam piv nkaus. Plaub tug li na. Koj tias ob tug ne. Plaub tug. Ua muaj ib co quav los ib co kab tsis ntau los. Tshuav ib lub qe tuag dog hav los. Ua taub hau los. Ua taub hau nim ua pob khab noj daws li ntawd na. Thov koj tho ib tug los saib he. Ua ntxim hlub mus ko na. Ces nws nyob nws hnub puav kom loj loj tuaj coj mus yug he. Cas nyob zoo no ib cas muaj hmoo kawg no ib cas ntsib. Xav tias qe noog no twb daug ua me nyuam noog tas os. Ces lawv nws nyob nws mas nws tseem mob liab ces nws nyob nws. Plaub tug ne los. Cov piv no noj nplej yom. Yog tias nws lam loj loj twb muaj tis yam thiab li yom. Cov piv no mas yog cov lawv nyiam nyiam coj mus, lawv mus cuab los yug yom, quaj quaj tau zoo zoo ntawd. Tiam sis mas nws ho tseem mos ab ces txawm coj mus tu los tsis ciaj ces cia nws nyob nws. Tsis zoo nkaus nws pem ntsis nplooj ntau ntau tsis txawj zeeg ces nws ntxhov ntxhov hnyav hnyav. Cov qos na no twb tsis tau zeeg nplooj kiag li, tsuas yog tias tsis muaj nyiaj peb caug lam khawb, yog tiag mas txhob maj khawb rau qhov tsis tau zeeg nplooj no ces tsis tau ntug heev. Thiab ntuj los los nag qos yeej lwj tag thiab ces yeej tsis tshua ntug. Twb yuav ti pem luag. Xov pos nyob ntawm qhov kaj kaj ntawd xwb. Rau rau siab txiav ces kom ntau. Tej zaum yom, tsis nco qab pom nco qab xeem kej txog. Nyuam qhuav txiav txiav. Kav qhov txog no mam pom. No ces kuv tus txiv tsev wb twb txiav kav qhov tav su ces wb los so noj su. Ces quas quas tshav ntuj ces tshav kuj tsis kub heev thiab tiam sis mas tag kis no noj ib qho niag nqeeb nploos iab iab es ntshe noj tsis haum los cas, chov tiag noj tsis haum ces xav xeeb siab yam li quas tshav ntuj. Xav xeeb siab yuav ntuav yuav ntuav sis kuj mus ntuav kuj ntuav tsis nto thiab no ces ho tav su tshaib plab thiab kuv tus txiv tsev wb los noj su yuav los txog ces xav xeeb siab ces kuv tus txiv tsev los hlais qaub mam no nro ntsev nro peb no rau wb noj kom txhob xeeb siab rau wb mam noj mov no. Qaub mam no, cov qaub mam no ob hnub ib tais tsab lawv tuaj. Kuv tus txiv tsev mus yuav nram lawv coj los tuav qaub rau ntxhais Ntsa Iab tuav qaub peb noj. Phauj txhob tes tawv, phauj tes tawv tsis qab os, tawv twb tuaj los kav liam. Koj mus tes tawv ces nws iab, nws tsis muaj qhov qab qab rog tsw tsw ha ntawm daim tawv ko. Mas no thaum ntej kuv noj kuv tsis nyiam daim tawv tab sis mas kuv noj noj kuv cia li nyiam nyiam daim tawv. Tsis muaj daim tawv ces nws tsis muaj qhov tsw tsw qab rog, tsw tsw ha. Noj qaub tso mam noj mov. Noj ib qho qaub seb ho puas haum me ntsis xeeb siab dhau. Koj noj heev pom. Kuv tsis tau mob caj pas tiam sis kuv muaj npub ntswg tag zog li. Kuv ua yam li ob hnub ib hlais nplej. Ho koj mas koj npub ntswg thiab koj mob caj pas tab sis ho kuv mas kuv muaj npub ntswg thiab pheej txham tas li. Thaum yus muaj npub ntswg yus txham txham ces yus twb yuav pib mob. Wb los so pem luag teb no, tshav kub tsis muaj chaw so. Ces wb cov qos, muab txhob li peb noj ntau ntau heev. Ib qho ntsev thiab. Tso kov ces noj mam ntsw thiaj li qab, kuv tsis nyiam muab do, muab do ces noj twb tsis laib ntsev ntsw ua kua yaj. Nyias nqa hnab tsaj tsis tuaj li yom, tau kuv xav tias wb nyob hauv av. Phob li ko ho ntau dhau. Tau hais tias wb tuaj wb mam tuaj Nplooj Tsawb no tab sis thaum wb ua teb tav su tshaib plab ces twb mus tsis tau nram hav Nplooj Tsawb thiab. Ntawd wb noj qaub, thaiv ib qho qaub mam no. No noj kuv ntshai ntshai ntsim noj tsis tau ua tsob ces noj. Kuv ntsia koj noj ntxim tsis qaub, kuv qaub ncauj si lawm kuv los noj ib co. Nqis dhau. Sawv daws nrog wb noj qaub ua ke, qab kawg yom. Kuv ntsia koj noj mas ntxim tsis qaub li, noj mas tsis cas muaj lub no ntxais ntxais ncauj. Nrog noj su na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. No ces rau noj qaub tag ces wb kuj rau mov noj. Noj tsis maj tsis noj ces hnub no noj zaub qaub ntxuag mov. Yuav lawm ib hnab zaub qaub nram tab laj tuaj noj ntxuag mov. Sawv daws los nrog kuv tus niam tsev noj su ua ke os. Mob tsis noj ces tus niam tsev yuav mob aws, mob aws tab sis mas noj zaub qaub. Tsis mob tsis noj li lam noj. Tuaj ua qos thiab tuaj txiav qos ces sab sab ces tshaib tshaib plab thiab tsis mob tsis noj ces lam yuav tej no tuaj txawm ncauj kom txhob tshaib plab thiaj muaj zog ua. Lam noj, tag kis tuaj los mam li xawm wb yam tshiab tuaj noj. Noj tau qab qab kawg nkaus na. Ces sawv daws los nrog noj su ua ke os. Qab kawg, tav su no tshav kub noj zaub qaub ntxuag mov. Cov zaub no ces lawv kuj yog peb ib tug niam tij tuaj ua puag nram peb cov niag teb xuas nram wb thaj qos nram no thiab. Tsis yog los? Zaub qab ntseej yuav nws ua. Cov zaub Hmoob laus tas tsis muaj, niam cov twb laus laus twb tsis tshua zoo ua noj. Ua txawm laib thiab tiam sis mas zaub kav ntswj ua yom. Kav liab ploog ces yog ua laib ces koj noj ces tus kav tsis qab laus laus zom tsis laib. Ces sawv daws los na, noj mov qhuav xwb los hu hu hu. Cov no yog zaub kav ntswj tus kav muag muag. Sawv daws los nrog noj ua ke os. Sij hawm no ces yuav tsaus ntuj na. Noj su tag ces wb twb rov qab tuaj txiav kav qos, tiam sis maj maj txiav kav qos ces Twb tsis khoom muab yees yees rau nej saib li os, ces wb twb txiav lawm ib kab li tag kis no wb txiav ntawd nto rau pem laj kab dua thiab. Ces 4 moos pais 40 tawm lawm tsam no. Ces qhov no yog qhov tseb lig zog. Ces yuav tsaus ntuj ces pem tsev tsis muaj dab tsi noj ces wb khiav khiav los de ib qho zaub tsam tsaus ntuj ces wb los de ib qho zaub pais tag kis tau hmo no tau noj hmo thiab tag kis tau ua tshais noj rov qab tuaj nram teb no. De cov no thiaj tseem mos zoo noj. Cov no ces cov tseb tom qab no, zaub ces laus tag, cov no cov tseb tom qab thiaj tseem tshuav me ntsis me ntsis li no. Ho cov tom no ces xyoo no ces tsis muaj nag thiab kuv niam tseb cov zaub no ces nws ho tsis no, tsis tau no li thiab thiab thaum kuv niam tseb. Ces xyoo no tsis laib de muag li cov zaub paj no, laib de thaum ua yub coj pav ob peb pob muag ib ob zaug ces tsis laib de paj muag li xyoo no cov zaub nplog zaub dej no na. Ho cov zaub Hmoob sab tod los laus tag li thiab. Ho pob kws los xyov puas laib noj thiab, nkaus es tsis tau pob li, tsis muaj nag nws ci txhav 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 txhawv li ntawd ces ci txhav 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 es tsis tau pob thiab. Ces tej zaub no tuag tag li os, tej no tuag tag li os. Kuv tus txiv tsev wb de cov tseb tshiab tom no nws thiaj li tsis tau liab heev, es cov nplooj tsis tau daj heev, tsis luag puas yeej liab ploog thiab. Tiam sis mas mam xaiv cov tsis tau laus heev thiab lam de mus noj tsis muaj tsis noj. Cov no ces hnub kuj tsis tau poob thiab, hnub tseem nyob tim mus ntuj, ob hnub no hnub luv luv kawg nkaus li. Ces 4 moos ces, 5 moos ces hnub poob qhov kiag ces tsam no 4 moos 40 ces hnub twb nyob tim mus ntuj ces wb thiaj li khiav los de zaub rau tsam wb maub thiab no ces thiaj los de zaub. Cov pem no yog ib tug niam tij lawv cov, xyoo no tsis muaj nag lawv cov pem no los tsis zoo thiab. Zaub los tuag tas ho pob kws los es tsis tau ntxhuav li thiab. Ua yog khwv dhau nyiaj xyoo tsis tha phob thiab, txawm wb tuaj ua los ntshe laus laus, yus yog yus ua tau los yus khoom khoom tuaj ywg os. Tsaib no phauj twb pab yuav lawm ib lub cav rau wb ces lub cav ntawd ces ua zaub coj tuaj nqus dej ywg los zoo zoo ywg, tuav txoj xaim ces ywg mus nkaus li wb tua tshuaj thiab. Ho tua tshuaj los laib, ho ywg zaub los laib, yooj yim tshaj plaws tab sis tsis khoom tuaj ua. Tsaib no wb tuaj ua ib qho tsis muaj dej ywg ces laus laus tsis laib noj ces phauj thiaj pab yuav lawm ib lub cav wb ces xyoo no wb ho tsis tau khoom tuaj ua lawm. Ces xyoo thaj pais no tso seb ho puas vaj me ntsis mam ua. Hais tias yuav ua yuav ua no los tseem ua nplej ces ua nplej tag ces twb ho lig lig thiab lauj thiab. Tsis muaj nyiaj kuv tus txiv tsev nws pheej mus laij hav zoov tej pw hav zoov lawm ces kuv ib leeg ces kuv deb deb thiab ces yus ib leeg ces thiaj tuaj ua tsis laib. Yog tias lam yog ze li pem tej tsev ua tej vaj ces ua tau thiab. Tej no deb deb, nplog tsis tau luag. Zoo ua zaub pom thiab. Tiam sis zaub dawb thiab twb tsis yog zaub ntsuab thiab ntshe ua tsis tshua qab. Ces kuv yuav mus pab kuv tus txiv tsev de tsuag tsuag tso tsam wb maub na. Nej sawv daws ho los ces caum nrog wb de zaub ua ke, peb mam sawv daws ho mus tsev ua ke thiab os cov me phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Wb tsis es kawm tuaj wb ua ua teb tsaus ntuj wb cia los de zaub ces wb de rau daim ntaub no qhwv pais. Nws tsis yog de qhov nej zaub dawb ntawm no no. Zaub los los ces qhov no nyob npuab phab hav zoov tsis tau luaj no ces nkaus ib nyuag mos zog. De cov mos zog no coj mus noj thiaj. Dej ywg ua deb no. Qhov no deb dhau dej dhau koj ne yog, yog ua tom wb qhov tod no yog wb lub cav nqus los txog kawg yom. Qhov no wb txoj xaim los tsis txog, qhov tsis laib ywg no, wb txoj xaim nws ib nyuag luv zog. Tshaib plab kawg. Ua teb ib hnub no tsis muaj dab tsi noj, noj mov ntsug zaub qaub me ntsis ntawd xwb, noj tsis tshua tau thiab. Tsam no mas tshee li tshee. Lub sij hawm ua qos no mas xav kom tau nqaij noj, tiam sis li peb dag twb tsis muaj nyiaj thiab tuaj ua qos ces nyuam qhuav pib ua qos ces tsis tau laib nqaij noj. Yuav kom laib nqaij noj mas ob peb hnub muag qos tag mas thiaj laib noj. Li tso kuv lub tsho ko, cia daim ntaub nws nyob nws. Muab kauv kiag. Muab kauv quav koj yeej nqa mus pem pliag muab ntsia koj lub kawm. Ua tau kuv lub tsho ko ntau kawg thiab yom. Ces cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, tuaj de zaub nram no ces kuj nrog wb mus tsev thiab na, ces kuj yuav tsaus ntuj lawm wb yuav mus tsev thiab os. De lawm ib qho niag zaub muab qhwv rau lub tsho npaum no, coj mus txuas noj li ob pluag tej. Ntsia lam ntau ntau tab sis mas yog muab hau ces dab tsawg tsawg xwb. Ces li ntawd mam sib ntsib dua nawb, sib ntsib dua tag kis kuv tus niam tsev tseem yuav tuaj txiav kav qos dua thiab os, tseem yuav tuaj txiav li plaub tsib hnub tom ntej no na, mam nyob zoo nej os.